Tere head erametsasõbrad! Erametsaliit taas Facebooki eetris, meie traditsiooniline ülekanne Facebooki vahendusel ja seekord sedapidi, et kuna aasta hakkab läbi saama, siis ikka ju traditsioon, et tehakse kokkuvõtteid, et kuidas läinud on, kuhu jõudnud oleme ja vaatame natuke ettepoole ka, et mis järgmine aasta tuua võib. Ja teeme niimoodi, et täna vestleme juhatuse esimehe Ando Elmaga, aga enne kui me päris jutuajamise juurde läheme, siis ütlen ikka selle tehnilise momendi ka üle, et küsimusi saab chatti ka kirjutada. Ja siis Anniki loeb need meile ette ja katsume nendele vastata ka. Nii, aga hakkame minema sedapidi, et tuleme ajast tagasi, et me tegelikult selle aasta alguse poole, veebruarikuus, tegime selle sama puu all siin esimese sellise Facebooki live ülekande ja ajendatud oli ta tegelikult ühest väga konkreetsest sündmusest, et meil võeti niimoodi ühe hooga 13 000 hektarit piiranguvööndite metsi pandi kaitse alla. Tehti kaitse alla võtmise ettepanek, aga sisuliselt pandi siis majandustegevus seisma. Ja mäletan, et siis me sinuga arutasime selle üle ja mõtlesime, mida teha ja mis seal salata, olime üsnagi löödud. Et ma ei tea, kas see sündmus, mis sellisel aastal nagu avapaugu andis, määras see nüüd kogu aasta olemuse ka ette ära, et oligi nii halb aasta. Tere päevast! Ilmselt jah, see algus oli juba kurjakuulutav, ütleme niimoodi, aga neid pauke tuli hiljem ikkagi korralikult veel, nii et tegelikult jäi kogu see Natura teema võib-olla järgnevate sündmuste varju, et see mööduv aasta on ikkagi Ukraina sõja nägu, et see on kindlasti vajutanud pitseri kogu meie emotsionaalsele maailmale, meie majandusele ja muserdab ikkagi korralikult. Aga ja loomulikult ka teisi väga tõsiseid väljakutseid, mis siin aasta jooksul on välja tulnud, mis meil ka nagu siseriiklikult või mis meid metsaomanikke on mõjutanud seoses LULUCF-iga ja muude algatustega. Et ega see ei ole kerge aasta, ma isegi kui mõtlen järele, siis sellises üldises plaanis on see ikkagi üks raskemaid aastaid olnud, mis nagu meenub. Okei, need on jah need konkreetsed väga halvad sündmused, mis meid paratamatult mõjutavad, aga kui me tuleme nagu selle enda teemale lähemale, et see metsaomandi haldamine, kuidas sa võib-olla ka mitte ainult see aasta, võib-olla vaatad ka nagu mõni aasta veel rohkem tagasi, et näed sa näiteks riigipoolses suhtumises mingisugust muutust? Võib-olla väikeseid muutusi, vähemalt sellises retoorikas või see, kuidas poliitikud või ka riigi esindajad ennast väljendavad, ikkagi toimub, et tsiteerides siis klassikuid, et jää on hakanud murenema võib-olla. Aga reaalsete tulemusteni on ikkagi pikk maa, et ei ole korduvalt kogenud seda poliitikute ees, kas Riigikogus või ministeeriumis või mõnes muus kohas selle teemaga siis otsustajate ette tulles, et looduskaitseliste piirangute hüvitised on ajale kohutavalt jalgu jäänud või osadel puhkudel ju üldse seda hüvitist ei määrata ja ka muidu maaomanike huvide ja õigustega ei arvestata, siis jah, me võime öelda, et sel aastal siis juba üsna hästi võetakse see omaks, et jah, on puudusi, et see on tõesti ebaõiglane ja mõni poliitik isegi väljendub väga otsekoheselt, et see ei ole väärikas, see ei ole Eesti Vabariigi vääriline, et see meie välja toodud sõnum on nagu omaks võetud. Aga siis teine pool sellele järgneb vastus, et aga raha ei ole ja ilmselt ei tule ka. Ja siin on vaja nagu väga selget poliitilist otsust edaspidi. Just. Et see raha tuleb leida
või Eesti ühiskond ei saagi nii palju loodust kaitsta, kui siin kellegi poolt on eesmärgiks võetud ilma tegelikult väga selgete ja siis ka ühiskonnale mitte maha müütud või mitte ära põhjendatud seisukohtade või põhjendustega, sest kui see kõik oleks põhjendatud ja õige, siis ju peaks ühiskond sellele ka raha leidma. See on huvitav jah, et teistes valdkondades on ju niimoodi, et kui raha ei ole, siis ka midagi jääbki tegemata, et kui teedeehituses raha ei ole, siis teed ei ehitata. Aga looduskaitses kipub nii olema, kui raha ei oleks, loodust tuleb ikka kaitsta. Aga kinni maksavad siis selle looduskaitse aluse maa omanikud. Et ma ei tea, miks just selles valdkonnas on pannakse mingisuguse väiksema grupi inimeste õlgadele see kulupoole kandmine. Et nii ta on olnud, jah? Jah, see ei ole võib-olla otseselt, eks ole, kinni maksmine, ehk siis see meie käest ei võeta selle eest raha veel õnneks. Et oleks veel, saaks ju veel hullem olla, jah. Aga meil jääb jah tulu saamata ja see, et metsamajandamisest jääb tulu saamata, tähendab ju omakorda seda, et ka need tulud jäävad ka üldises nagu majanduses ja ühiskonnas kasutamata. Ehk siis see miinus, mis sellega tekitatakse, ju nagu kasvab. Ma ikka olen palju püüdnud rääkida ja tulen selle juurde tagasi, et vaid jõukad ja stabiilsed ühiskonnad tegelikult saavad endale lubada looduse kaitsmist ja hoidmist. No nii ta on, aga Eesti riigina oleme ju ka sinna jõukamate ühiskondade poole päris hoogsalt teel olnud, et siit peaks saama lubada küll looduskaitse sellisel moel, et maaomanik ei tunne ennast kuidagi, ma ei tea, ahistatuna või et tema õlgadele see koormis ainult pannakse. Jaa, kindlasti, sest kui nüüd mõelda, et me nüüd oleme hiljaaegu siin tähistanud Eesti taasiseseisvumise 30. aastapäeva ja see tähendab ka seda, et siis uuesti eraomand, metsaomanikud hakkavad ka jõudma sinna 30-aastasesse ikka. Ehk siis nii riik kui ka metsaomanikud nagu selles kontekstis, kui nüüd võtta see taasiseseisvumine kui aasta 0, kui sünd, et me oleme mõlemad täiskasvanud, siis üks täiskasvanu võiks teist usaldada. Just. Aga jaa, see, mis sa ütlesid, et jää on hakanud liikuma, et poliitikutega vestelda, siis ma olen ka selle aasta jooksul ikka korduvalt käinud Riigikogu keskkonnakomisjonis neid asju rääkimas ja ei olegi nagu väga sellist vaidluse olukorda tekkinud. Kõik on nagu nõus, et muidugi tuleb, et piirangud peavad hüvitatud saama ja maaomanike panust tuleb väärtustada, hinnata, kõik on nõus, aga lahendusteni kuidagi ei taha jõuda. Nüüd just läks meil ju välja see taust on see, et praegune keskkonnaminister allkirjastas looduskaitseseaduse muutmise seaduse eelnõu, et ta tahab nüüd veel ikka parlamenti suruda veel enne valimisi. Ja me tegelikult panime sinna ju oma ettepanekud juurde. Kõik need maade vahetamine, õiglane hüvitamine, ja eraloodushoid. Sa ju ka sinna sisse lahti kirjutad päris konkreetsete ettepanekute tasandil. Et ütleme, et te olete öelnud enne, et me ei ole vastu. Ja nüüd hakkate seda seadust menetlema, no siis nüüd tehke ära siis need asjad, millele te vastu ei ole. Just. Et see pool siis võiks ka ära teha ja näidata siis päriselt seda tegu. Just. No eks me peame edasi suruma, ega meil muud üle ka ei jää. Okay. Ega see ei käi hetkega. Jah, kindlasti. No ja tegelikult ma ikkagi meenutan, et me natuke 1,2 oleme juurde saanud, see on nüüd küll selline peenraha, eks ole, aga sihtkaitsevööndite hüvitis tõuseb järgmisel aastal ja tegelikult tõuseb ka hüvitis nende olukordade või tuleb hüvitis nende olukordade eest, millest me siin eelmise aasta alguses selle Facebook Live'iga alustasime, et need metsaelu paigad piiranguvööndites, kus siis 28 kuuks majandamine kinni pannakse, sinna hakkab see ka SKV toetus tulema, hüvitis tulema, 134 eurot hektari kohta peaks olema. Anti siis näpu otsaga juurde, eks. Ja see taheti ka riigieelarve koostamisel, taheti Rahandusministeeriumi poolt see ju maha tõmmata, et isegi selline väike juurde on meil tõsise ohu all vahepeal. Jaa, väike võit on kindlasti olemas, aga me ju viimase analüüsi tulemusena selgus, et tänaseks on need looduskaitseliste piirangute hüvitised erametsas jäänud
tegelikkusele vajadusele või sellele õiglasele hüvitisele 2,2 korda alla. 2,2 korda peaks olema hüvitis. Ja see, et me ise ei arutanud, me tellisime Eesti Maaülikooli teadurit Allar Padarilt, et kes on sellel alal kindlasti väga kompetentne inimene. Nii et jah, tuleb tõdeda, et Eesti Vabariik oma kodanikega, maaomanikega täna ikkagi väärikalt ei käitu või kohtle võrdse partnerina. Ja, paraku nii ta on. Nii, aga läheme Eesti tasandilt Euroopa tasandile, mis seal paistab? Euroopast ju tegelikult möödunud aastal paistis ju alguses päris huvitavad arengud, et kui Euroopa Komisjon ja Ursula von der Leyen tulid välja roheleppe algatusega, siis see tegelikult ju oli päris huvitav ja andis nagu mingisugust lootust. Täna on Eestis roheleppe moondunud rohepöördeks. Kasutatakse läbivalt sõna rohepööre ja minu meelest on sellel sõnal juba iseenesest vägivaldne kõla, et siis hakatakse midagi pöörama. Et tagasi oleks vaja tulla Eestil roheleppe juurde, siis leppida kokku. Meil oli väga suured lootused, et metsandus saab selles olukorras, selles roheleppe kontekstis otsustavaks nagu tegijaks. Ja tegelikult tulemus on vastupidi. Kogu aeg teatud ringkondades ka Euroopa poolt kujundatakse narratiivi, et tegelikult on metsandus nagu probleem ja terves Euroopas mitte lahendus. Kahjuks on nagu metsandussektor Euroopas selles osas üsna üksi, rääkides, et metsandus on lahendus. Ma jätkuvalt usun sellesse, me usume sellesse. Ja ma usun ka, et me jõuame ükskord selle juurde tagasi, aga enne käib pendel kusagil mujal ära, et asjad vist lähevad nagu halvemaks. Kui Ukraina sõda algas ja energiakriis läks veelgi teravamaks, siis meil oli Euroopa Metsaomanike Konföderatsioonis oli ka nõupidamine ja mäletan, kus president ütles meil, et meil on võimalus nüüd tegelikult selles roheleppe või rohepöörde raames saavutada. Räägime roheleppest, aga no me tunnetame seda ka rohepöördele, nagu ütlesid, päega pööratakse. Aga okei, et selles roheleppes me võiksime nagu saavutada päris olulise muutuse, et äkki nüüd Euroopa otsustajate tasandil tunnetaks, kui oluline on kodumaiste Euroopa kontekstis ja kodumaiste ressursside omamine iseendale, nende ressursside mõistlik kasutamine, mitte järjepidev piiramine. Tegelikult ei juhtu mitte midagi. Me oleme näinud järgmisi metsamajanduse piiramise initsiatiive. Elurikkuse strateegia, nüüd see looduse taastamise määruse, neid tuleb nagu riburada visi. Just puidu üldse stigmatiseerimine energiatootmisel, biomajanduses, kuigi see võiks olla ju tegelikult ikkagi selles juhitava energiatootmises, mida eks ole teised taastuvenergia liigid nagu päike ja tuul ei ole, aga juhitava energiatootmise, elektrienergia tootmise juures oleks sellel võtmeroll ja kui keegi nagu püüab väita, et Euroopas on nagu metsaga probleeme või metsa vähe, siis ta ei ole ilmselt Euroopas käinud Euroopa metsades. Euroopa metsad on liiga vähe majandatud. See on nii tohutult palju on kasvanud just nimelt seda energiametsa, seda võsa. Ja see tekitab väga palju probleeme tegelikult, eriti veel rohkem lõuna pool, kui meil suur tuleoht, need tohutud suured põlengud. Seda kõike võiks tegelikult energiaks kasutada. Oleks mitu probleemi lahendada. Lihtsalt vahekommentaar, et Portugali esindaja ongi maininud, et selles riigi osas, kus metsad on majandamata, põleb palju rohkem, et seal on probleem metsatulevusega. Ja ma olen ise käinud sel aastal Portugalis ja seda näinud, et mul kohe süttis see mõte, et siin on tohutu biomassi potentsiaal, mis on täiesti kasutamata. Et ma käisin ka nendes põlengualadel, kus see vist 2017, kus seal ikkagi põlesid palju inimesi hukkus ja suured alad põlesid. Ja seal on jälle nendel aladel mets peal. Selle 5 aastaga. Saaks jälle biomassi võtta. See võiks läheb jälle varsti põlema. Okei. Aga Portugalis ja Põhjamaade juurde nagu tulles, et üks moment, kus me oleme küll olnud
ma arvan täitsa just, et meie valitsuse suhtes kriitilised, et me kipume neid Euroopast tulevaid initsiatiive, mille kohta küsitakse meie riigi ametlikku seisukohta. Me kipume neid üsna hõlpsalt heaks kiitma. Ja ma ei tea, mul on täitsa küsitud Põhjamaade metsaomanike organisatsioonidega koosolekul, mis teil Eestis viga on? Te nagu polekski metsariik, et olete valitsuse tasandil jälle nõus. Olgu see LULUCF, olgu see taksonoomia, olgu see elurikkuse strateegia, looduse taastamise määrus, nii edasi. Et kuidagi, ma ei tea, mille taha see siis jääb. On see siis suutmatus või on see ikkagi tahtepuudus? Ei tea, aga me viimase selle looduse taastamise määruse osas, kus ütlesime, et kõigepealt, mis me saatsime kirja Vabariigi Valitsusele, et kõigepealt tuleb teha mõjud ikkagi täpselt selgeks. Ja siis hakkame ütlema, kas saame toetada või mitte. No, loomulikult tuli see toetuse kinnitus valitsuse poolt ikkagi ära. See on vist üsna üldine tendents. Keegi on öelnud, või tuleb praegu meelde, aga seda kirjeldanud päris hästi, et Eesti tegelikult praktiliselt lõpetas Euroopa suunal poliitika tegemise peale Euroopa Liiduga liitumist. Ja metsanduses või ka looduskaitses me, võib-olla, et olles selle sees, me tunnetame seda, aga selles ei ole võib-olla midagi unikaalset. Et jah, nii on. Aga mul isegi tulevad palju rängemad sõnad keelele, et ma loodan, et keegi nüüd kohtusse kaeba, kes ennast ära tunneb, siis võib-olla seda juhtub, aga ka nendes siis selle roheleppe, ma ei taha öelda roheleppe läbirääkimistes ja ka LULUCF eesmärkide kujundamisel toimus teatud inimeste poolt Eesti rahvuslike huvide reetmine. Karmid sõnad, aga nii ta on, et nii see reaalne pilt meile paistab. Minu hinnang on küll see. Jaa, kuule, aga kas me nendest karmidest hinnangutest lõppeva aasta kohta midagi positiivset ka näeme just? Erametsanduse vaates. On meil kuskil asi paremaks läbi? Võib-olla ikkagi tulles tagasi nende väga halbade ja ränkade sündmuste juurde, siis halvast inimkond on suutnud alati ka midagi head välja tuua ja ma arvan, et meil on juhtunud natukene midagi sarnast ka erametsaomanike hulgas, mida võib kogeda ukrainlaste juures täna ja nad on meile nagu suureks eeskujuks, ehk siis see ukrainlaste ühtsus, kuidas nad koonduvad selle oma ühtse idee ja oma võidu ja eesmärgi nimel. Ja ma näen ka täna tegelikult Eestis, et võib-olla metsasektor või metsaomanikud on rohkem selja sirgu ajanud, on nagu uhkemad ja jõulisemad oma õiguste nõudmisel ja hoiavad kokku paremini rohkem. Ja see annab tegelikult lootust, et ka meid saadab edu. Ja. Selle tasemel on küll saavutanud, et meid kuulatakse riigi poolt, meid kuulatakse ära, aga küsimus on jah, et kuidas veel see järgmine samm teha, et üha rohkem arvesse ka võetakse. Jaa, aga kui ma mõtlen veel nendele meie erametsasektori temaatikatele, millega aasta jooksul sai tegeletud, siis ühes sellises kitsamas lõigus jahindus, kus meil on olnud nagu väga palju toimetamist ja on oleme siin jahimeestega üsna eriarvamus, oleme omade sees on tükatiga erinevaid nägemusi, aga üks koht, kus on nagu ikkagi muutus toimunud, on see, et kui palju meil erametsamaadest on nüüd lepingutega kaetud. Seoses selle kasutusõiguse lubade pikendamise protsessiga, et vähemalt hakati tõesti neid maaomanikega kokkuleppeid sõlmima, iseasi jah, et mis nende lepingute sisu on ja nii edasi, aga see on ikkagi nagu suur samm sellise suurema suhtlemise suunas. Ilmselt küll, jah, et ma arvan, et mõlemad nii maaomanikud kui jahimehed peavad ju lõpuks aru saama või tõenäoliselt järele mõeldes saavadki aru, et me oleme lõppude lõpuks ühes paadis. Ja meil on nagu, kuidas öelda, ühised eesmärgid, ühine tulevik. Aga see, millest nagu konflikt tekib, on üks selliseid väga huvitavaid nõukaaja jäänukeid meil. Ehk siis sellest me peame ikkagi aja jooksul lahti saama. Põlvkonnad ju, üks põlvkond on ju tegelikult elanud juba iseseisvuse ajal ja tegelikult sellepärast ongi minu arvates nüüd üsna õige aeg
see mõlemale poolele vajalik ja kasulik muutus nagu läbi viia, ehk siis maaomanike ja jahimeeste koostöös toimuv jahinduse korraldus ja ma usun, et selles osas hakkab ka mingisugune konsensus välja kujunema, et meil on vaja uuesti hakata jahiseaduse ja ma tahtsin just öelda, et tegelikult seda jahimeestega koos siis pürgida uuendatud või parema jahindussüsteemi poole, et see võimalus just tõenäoliselt avanebki meil juba järgmisel aastal, sest Keskkonnaministeerium on väga kõrgel tasandil välja öelnud seda, et aeg on küll küps selleks, et võtta jahiseadus sahtlist välja, panna lauale ja hakata osapooltega arutama ja tegelikult juba tõesti konkreetselt juba järgmisel aastal. Sellepärast, et ka sellisest nõukogude pärandiga süsteemist tulnud Lätis on ikkagi suhteliselt hea nagu eeskuju. Lätlased on selles osas meist, nagu võiks öelda, ikkagi ees jäi selline mulje. Ja jäi ka mulje, et kumbki osapool ei ole selles protsessis või selles muutuses nagu kannatanud, vaid pigem nagu võitnud. Just. Ja muud asjad, mis meid järgmisel aastal ees võivad oodata. Ma arvan, et tegeme selle eraomandi kasutamise vabaduse teemaga. No see on meie ideoloogides koodis sees, sellega me lähme edasi nii, eks ole. Ja kui ühiskonna huvides tõesti piirangud kehtestatakse, siis kompensatsioon peab olema õiglane ja kohene, et neid asju me jääme kindlasti edasi. Erametsaliit on ju tegelikult mitte väga ammu loonud ka loodushoiufondi, et ise tegelikult maaomanike aktiivset loodushoidu edendada. Kindlasti saab seal ka arenguid olema. Selles ma olen täiesti veendunud, et eraloodushoiu suunal me järgmisel aastal kuuleme päris huvitavaid ja põnevaid uudiseid, kus ikkagi päris reaalsed tegevused hakkavad toimuma. Just, no jääme seda põnevusega ootama. Aga küsin, Annika, on meil mõni küsimus ka tulnud? Meil ei ole küsimusi, aga tähelepanelikud vaatajad, kes olid meiega videovahendusel siin samas kohas ka veebruaris, kui me alustasime, tundsid huvi, kus on triibuline kass. Aga kass tundub, et on oma kassi asju ajamas praegu. Kass magab toas. Väga tore. Jaa, no nii, aga ma arvan, et me võime praegu vestlusele joone alla tõmmata või tahad sa midagi veel lõpetuseks? Tegelikult üks asi on vaja ikkagi öelda, et juba, kes on tähelepanelik poliitikasündmuste jälgija, siis teab, et valimised on tulemas. Ja see tähendab reaalselt seda, et meie metsasektor ja ka laiemalt kogu maamajandussektor on koostamas taas valimiskompassi. Esitame kõikidele erakondadele, kellel me arvame, kellel on parlamendi potentsiaali, meeldivaid ja ebameeldivaid küsimusi, aga neid, mis meid huvitavad ja selle põhjal koostame valimiskompassi. Kasutage seda, aga üleüldiselt ka tehke tarku valikuid valimistel. Sellest väga palju oleneb, kuidas meil minema hakkab. Milline tuleb uus valitsus. Jaa, me oleme Erametsaliidu poolt kõigi erakondadega suhelnud, kes nagu Andruks, kellel on parlamendi potentsiaali, et oleme seal oma ettepanekuid saatnud ja kohtumisi korraldanud ja nüüd on valimiskompassi tegemine on praegu just käsil ja ma arvan, et veebruaris on kasutatav ka ja me tegelikult erakondade suunal oma survet kindlasti jätkame, sest nüüd on nende valimisprogrammide viimane lihvimine, siis tuleb koalitsioonilepingu elluviimine, tööd jagub küll ja veel. Just, ja nautige seda talve, mis meile on antud, kellele see meeldib. Kas seda lund nüüd nii palju just vaja? Metsamehed ikka kurdavad, õiget talve ei ole, nüüd on õige talve. Ma käisin eile metsas ja peaaegu oleks jalgsi pidanud 4 veo sisse panema, et saanud enam jää või metsa. Just. Okei. Ilusat jõuluaega kõigile ja kena aasta lõppu ja jätkame kindlasti uuel aastal ja veelgi hoogsamalt. Just, ja vana aasta lõppu.